Baby. Pero sí sabes cómo soy, mijo. Si soy la hija del pueblo y no se me ha olvidado de dónde vengo. You can get the girl out of the ghetto, but you can't get the ghetto out of the girl. I'm good, Fernie. Really. A mí el dinero y la fama no me ha cambiado. Por eso me encantas. Y ahora quisiera saber si quieres volar conmigo. ¿Qué te parece un viaje, eh? Tú y yo solitos. ¿Word? No me estás bromeando. That would be. Dios, me matas de amor, peloncito. Oh, man. Sabes, Jenny, estoy sospechando que me enamoré de ti. What do you think? Estuve hablando con la Rose, pa. Siento que se alivianó, ¿eh? Como que. Pero ¿sabes qué? Me preocupa su salud, de todos modos. Todos estamos preocupados por su salud, mijo. El problema es que no podemos ayudar. ¿Quién no se quiere dejar ayudar? Pues sí, pero ¿sabes qué? Su niña la aliviana, pa. Cada vez que ella se acuerda de que tiene a Casey, como que eso es su medicina, ¿no? Como que. Pues ojalá, mijo. Ojalá que ese sea el milagro que Dios le mandó para que vuelva a ponerle sentido a su vida, ¿no? Pues sí. Oye, por cierto. Yo quería felicitarte por el concierto que diste. Estuvo bien perrón, como dices tú. Bien macizo. Dejaste el apellido Rivera hasta arriba, como debe ser. Oye, va. Siento que la raza cada vez se identifica más con las letras de las canciones, ¿no? ¿Eh? Como que se las van coreando y todo el rollo. Pero me hizo falta la Jenny. No sé, mijo. Pero no te me agüites, ¿eh? Si no fue, no fue su decisión. Estoy seguro que se lo recomendaron. Y hasta le debe haber dolido, te lo aseguro. Pues sí, pero esas cosas nomás hacen que la gente invente más chismes y como en la prensa. Nomás está viendo de dónde agarrarse. Ya sé, mijo, pero tu hermana te quiere y tú lo sabes, hombre. Pues sí, pa, yo también la quiero un. Pero cómo quisiera que la gente supiera que la rivalidad es profesional, es para crecer como artistas. Y la familia no la toca a nadie, yo la quiero un también. Y eso yo lo sé, mijo. Y sabes, eso me hace sentir muy orgulloso. De verdad. Por la familia, ¿no? Por la familia. Busca a Dios. Él te ayudará a encontrar el camino. Dios te ama, hija. Jesús está esperando por ti con los brazos abiertos, como en la cruz. Bienaventurados los que sufren, porque serán consolados. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán saciados. Tanto que he llorado, mamá, y no me llega ni el consuelo ni la justicia. Ay, es que Dios no puede entrar en un corazoncito que se niega a recibirlo. Mis oraciones te van a proteger siempre, hija. Pero solamente tú te puedes salvar. Oh.
Bonitas horas de llegar. Bueno, no te preocupes por los niños. Ya están dormidos y como de costumbre cenaron sin su papá. Ay, Chaparrita, ¿tú ya cenaste? No. Buenísimo, porque trajo una comida de un restaurante delicioso. Es italiano, te va a encantar. ¿Sí? Pues que yo sepa, por aquí no tenemos ningún restaurante italiano. Pues es que lo que pasa de camino, me llamó Che y tuve que pasar por su casa. ¿Así que quería? Nada, anda con la agenda llena y quiere que viaje con ella. Oye, pero se me ocurrió una cosa, Chaparrita. ¿Por qué no hacemos una cena romántica y te conviertes en la leona que eres? ¿Mm? Leona, mi amor. Uh-huh. ¿Quieres una leona? Si quieres una leona, vete al zoológico. Aunque me parece que ya debes tener una, ¿no? Y bien amansada. Si es un amor de locos, como se amaron pocos, no creo que les importe. Buenos días. El señor Juan Rivera me está esperando. Que tú eres Joana. ¿Qué haces aquí? ¿De verdad pensaste que mi esposo iba a venir? Aunque no estaría mal para que así se acabe este problema de una vez. Pero no, fíjate. Fui yo quien te citó aquí para decirte lo que te mereces. ¿Y qué es lo que pretendes? ¿Hacer un escándalo? Pues conmigo no cuentes. Tú no te vas de aquí hasta que me escuches. Con ustedes, la gran señora Che.